Bonswar madam, misie, ou pe swiv Zournal an Kreol Morisien, nou get bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth kit pei an sa samdi 8 zin pou asiste a la prestasion serman Narendra Modi ek so gouvernman dan Lind. Seremoni pou fer demin dan Rashtrapati Bhawan dan New Delhi. Premie Minis finn invite par so omolog indien. Moris oker laksion gouvernmantal, tem bidze gouvernman Pravind Kumar Jugnauth demin est à nous, nou pou vinn an detay dan sa zournal. Bidze 2024-2025 kre enn santiman bienet o sein lapopilasion. Nou pou al a la rankont bann Morisien dan plizier rezion. Nou pou propoz tousala dan bann temwagnaz. E nouvel deor dan Lostrali, ena bann gro inondasion. तीसरी बार सरकार बननी तय है। हम भारतीय मिलकर चलेंगे, देश को आगे बढ़ाएंगे। Mersi pou fidelite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pe kit pei an sa samdi 8 zin. Li pou asiste a prestasion serman Narendra Modi ek so gouvernman dan Lind. Seremoni pou fer demin dan Rashtrapati Bhawan dan New Delhi. Premie Minis finn invite personelman par Narendra Modi a sa seremoni pandan lekel Narendra Modi pou pret serman pou enn trwaziem manda konsekitif istorik kouma Premie Minis Lind. Bann detay. Dan 24 er, Narendra Modi pou pret serman kouma bann lezot manb so nouvo kabine. Pou Narendra Modi, se trwaziem manda konsekitif kouma Premie Minis de Lind. Seremoni pou fer an debi de sware dimans dan Rashtrapati Bhavan dan New Delhi. Bann Indien ki nou finn zwenn sa samdi la pe atann sa moman la avek inpasians. Boukou pe fet ankor laviktwar obteni ena kelke zour de sela de la National Democratic Alliance ki mene par BJP dan bann eleksion dan Lok Sabha. कल मोदी जी शपथ ग्रहण लेने वाले हैं। Demin, Narendra Modi pou pret serman. Li finn bien travay pandan so de premie manda e li pou travay osi bien pou so trwaziem manda. कल वो शपथ लेने वाले हैं, तो बहुत proud. Nou bien fier investitir Modi demin. Li pou travay pou sink prosenn lane, parey kouma li finn fer sa 10 dernie lane la. Nou espere li pou res touzour Premie Minis. बहुत अच्छा लग रहा है। Mo bien kontan ki Sri Narendra Modi, li finn eli pou la trwaziem fwa, li enn bon Premie Minis, li finn bien travay, li finn konstrir bann larout kot nou pa ti ena, ek li finn fer tre bien. Narendra Modi ek anviron 25 minis pou pret serman devan enn parter invite konpoze de bann sef deta ek gouvernman, parmi Premie Minis morisien. Pravind Kumar Jugnauth ti dayer premie ki ti felisit Narendra Modi pou sa viktwar istorik la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek manb so delegasion pe vinn New Delhi dimans gramatin. Seremoni prestasion serman pou dir 90 minit, avek sel dezagreman, vag de saler ki ena aktielman dan New Delhi. Morisien oker laksion gouvernmantal, tem bidze gouvernman Pravind Kumar Jugnauth, demin li pou nou, enn bidze kontinite, redwir bann inegalite tout an mintenir lakrwasans, enn bidze solidarite. Bann mezir prinsipal bidze gouvernman Pravind Kumar Jugnauth fer lapar bel a bann pli vilnerab. Saler minimum finn pas a 20 000 roupi, Basic Retirement Pension ek bann pansion de baz 14 000 roupi apartir 1 zilie 2024, e apartir 1 zanvie 2025, bann pansion pe pas a 15 000 roupi. Bonbonn gaz, enn bes de 50 roupi, 190 roupi olie 240 roupi. Ogmantasion alokasion CSG pou apepre 500 000 sitwayin, 3 000 roupi a 110 000 anplwaye ki gagn mwins ki 20 000 roupi, 2 500 roupi a bann ki gagn mwins ki 25 000 roupi e 1500 roupi a 105 000 anplwaye ki gagn mwins ki 50 000 roupi. O nivo skolarite, bidze gouvernman Pravind Kumar Jugnauth fer provizion 2 000 roupi kouma school allowance a bann zanfan aze de 3 a 10 an. Apartir 1 zanvie 2025, Bann zenn fi de Grade 6 a Grade 13 pe gagn gratwitman bann serviet izienik. Bidze fer provizion alokasion maternite 2000 roupi apartir 28em semenn groses. Konze maternite pe sorti 14 pe vinn 16 semenn e konze paternite pe sorti 1 semenn pe vinn 4 semenn. Bann zenn 18 a 25 an pou benefisie enn forfe mansiel wifi gratwi e ki zot kapav gagn loan 0 poursan lintere depi DBM pou aste bann lekipman informatik. E bann sportif ki gagn meday lor dan Zwe Olinpik ek Paralinpik pou gagn rekonpans 2,5 milion roupi. Bidze 2024-2025 kre enn santiman bienet osin lapopilasion. Bann Morisien ki nou lekip finn rankontre dan plizier rezion pei, zot pe dir ki zot bien satisfe e ki zot bien kontan fas a bann diferan mezir ki finn pran par gouvernman pandan lexersis bidzeter. Nou propoz ou zisteman zot temwagnaz. Bidze la, letan mo'nn ekout sa yer, ti enn mari zoli bidze, me lopozision li la pou kritike, me li pe rod fer lavi dimoun vinn amer plito, e par kont isi, si mo get bien, la get bann Form 5 pa pou peye, bann gran dimoun inn gagn zoli ti ogmantasion, sa enn gran soulazman, si dan enn lakaz ena de gran dimoun, me fasil, ou viv bien alez. Kouma dir koze, ou kapav al Rodrig lor sak 3 mwa, fami. Si ou pou al ekout lopozision, mama, se ou ki pou al dan bez, fami. Zenes, pran kont, ena boukou kiksoz kapav fer, me manz ar li, fami. Mwa, seki mo kapav dir ou, sa bidze la, sete waw, mari serye. Mo bien kontan ki gouvernman inn bes gaz, parski nou, kouma dir, nou dan lakwizinn, nou fer servi gaz boukou. Me mo bien kontan ki gaz inn bese. Lopozision pe kritike. Mwa, mo pe dir zot, personelman, viv Pravind Kumar Jugnauth, get sa travay ki inn fer la. Li pe fer labous dou. Dimoun pe dir labous dou. Me si li pa fer labous dou, ki fer ti malere la so labous amer? Alor, mwa, mo pe dir ou enn zafer, pena pou nou fatig nou lavi, nou gete, get sa politik ki pe ale la. Pravind Kumar Jugnauth inn donn nou enn zoli bidze pou nou ledikasion, pou lekote lasante. Get sa bann zanfan ki pe gagn kanser la. Se pa zis lopozision, se pa zis bann dimoun ki kontan gouvernman ki pe gagn sa. Lepep antie pe gagn sa. Alor, mwa, mo dir zot enn zafer, se enn bon bidze, mo ti ava kontan ki tou dimoun reflesi lor la. Kot nou ale, nou trouv tou dimoun ere. Ou al Bagatelle, ou trouv Bagatelle plin. Aster, ou trouv tou bann dimoun, sa kantite loto ki pe roule la, loto plin lor semin. Aster, bann zanfan ki pe ne, ziska zot gagn laz 10 an, gouvernman pe donn zot enn sibsid, enn larzan. Aster zot, nou dan taxi, gouvernman pe pey zot fre taxi, bann zanfan andikape. Ninport ki ler ki zot vwayaz dan taxi, gouvernman pou pey zot allowance. Kot nou ete, nou bizin fier nou ena enn Premie Minis kouma Pravind Jugnauth. Hein? Lontan, Premie Minis dalor ti pe gard larzan dan kofor. Me kot ou pou gagne? E li pe rod sa larzan dan kofor la pou li refer tam-tam ankor. Mwa, mo trouv lopozision pe zalou ki sa gouvernman la pe fer. Me mwa, mo trouv nou bizin pa kile, nou bizin pa ekout lopozision ki zot pe dir. Nou bizin al delavan avek nou Premie Minis, sa ki li pe fer azordi pou nou. Lopozision pe met pwazon dan latet dimoun, me get sa bidze la mem, se enn bidze extraordiner nou trouve pou dimoun kapav viv. Mo dir Premie Minis Pravind Jugnauth, dhanyavad, inn fer enn bon bidze. Osize realignman salaryal, minis de Finans finn avanse ki pou prezant rapor biento dan sekter prive pou bann diskision avan so finalizasion. Dokter Renganaden Padayachy ti pe partisip gramatin dan Ebene a enn interaksion avek bann manm lapres lor bidze 2024-2025 Grand Argentier. Nou revinn lor lavizion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou ankadre bann seki pli vilnerab lasosiete morisienn akout bann mezir bidzeter yer ki tourn an zot faver. Minis Padayachy finn reponn osi a plizier kestion de bann zournalis pandan anviron 2 zerdtan. Se samdi, dan biro EDB a Ebene, minis Finans Renganaden Padayachy finn anim enn seans kestion-repons lor bidze 2024-2025 avek bann zournalis. Pandan linteraksion, li finn explike ki lastratezi gouvernman se mettre le peuple au centre du progrès économique. Nou Premie Minis, se so filozofi, se al tous sa bann dimoun la. Nou krwar dan sa vizion ekonomik la. Nou, nou pa pou dir ou ena skelet dan plakar, ena pa kapav done, nou pa kapav amelior lavi dimoun, ki nou pena lemwayin. Nou, nou al trouv lemwayin, parski lemwayin li vini avek krwasans ekonomik. Bann interpelasion ti port egalman lor le kou de lavi, lapansion, bann ed sosial ou ankor realignman salaryal. Bann esanz ti nonbre ek varye. Ki le plan du gouvernement concernant le réalignement salarial? Pe fer sa travay la, ke se swa o nivo piblik e prive. Pou ena osi bann konsiltasion o nivo di sekter piblik, pe get enn kou kouma pou realign bann lezot saler. Me le travay pe fer. Donk, e mo panse dan pa lontan, pou ena enn rapor ki pou prezante e ki pou negosie avek le sekter prive. Ki le gouvernman pe fer pou retablir le pouvwar daza, zisteman? Le Premie Minis osi inn dir li, e laminis di Komers osi inn dir li, nou pou bien sever avek bann, nou dir li, bann gran distribision oubien bann ladistribision an zeneral, si zame zot fer bann move kot nou apel bann quick gains, zot dir, "Ebe, dimoun la pe gagn plis kas. Ale, nou ogmant bann prodwi par 5, 10%." Nou pou tre sever lor la, nou pou swiv, nou pou gete ki pe arive, pou nou pa les vreman enn tansion artifisiel instale. Lor bann lezot mezir ki nou ena pou pran, kouma mo dir li, nou pou analize, nou pou swiv, nou pou get enn kou ki pe arive avek nou to d'inflasion, me sur lane, sur les prochains 6 mois, nou tre konfian ki nou linflasion pou res dan le braket de 2 ou 3 a 5%. Ou pe prevwar enn PIB de 1000 miliar an 2030. Kouma ou pou realiz sa lobzektif la? Nou Gini coefficient inn bese, ki demontre ki ena enn bes de zinegalite direk. Se sa ki pe kre sa momentum konsernan nou performans ekonomik. Dan 10 an, pou ena apepre omwin 170 000 dimoun ki pou al alaretret e ki le bidze pou bizin apepre, mo dir 86, kapav 90 miliar. Pa panse ki nou, depi mintnan, nou bizin koumans prepar nou? Viv avek 3643 roupi an 2014, sete enn, mo ti trouv sa abject. Parski sete pena okenn konsiderasion pou nou bann ene. Kan nou pe fer enn ogmantasion de nou retret, nou pe get sa lalign, lalign ki nou apel lalign de povrete, le seuil de pauvreté. Nou pe get li, nou. Nou pa aksepte donn enn personn aze, enn ene, enn som ki mwins ki sa seuil de pauvreté la. Sa se nou konviksion. Donk, lerla kouma nou fer? Nou al rod plis krwasans, nou amelior nou pei. Mo pe koz enn lekonomi, nou dir la, 1 trilion de roupi, nou pa pou kapav pey pansion pou nou bann ene. Le grand argentier ti osi presize ki bann mezir anonse pou anzandre 3,8% de krwasans ekonomik siplemanter, ek lavizion gouvernman Pravind Kumar Jugnauth avek se bidze, selon li, se pourswiv devlopman de la Repiblik de Maurice tout en protégeant les plus vulnérables. E nou revinn lor sa mezir ki finn anonse yer pandan diskour bidze, reveni minimum garanti ki pas a 20 000 roupi par mwa apartir 1 zwiye prosin. E minis Finans finn souligne ki se gouvernman Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn le premie pou introdwir enn reveni minimum garanti pou tou bann anplwaye. Se ena 110 000 dimoun ki konserne par sa mezir la. Gouvernman reget osi a la os lalokasion CSG pou 320 000 dimoun. Zot fer parti sa bann travayer la ki pou trouv zot reveni par mwa pas a 20 000 roupi. Avan 2017, sa bann madam la ki cleaners dan kolez SSS Sebastopol ti pe gagn enn saler 1500 roupi par mwa. Mo'nn travay dan lekol depi lane 2007, e mo'nn travay lor 1200 roupi, 1200 vinn 1500 roupi. Yer nou ekout bidze, nou tann dir ki nou pe gagn nou 20 000 roupi. Nou kontan, sa inn fer nou enn gran plezir. E nou remersie nou Premie Minis ki linn mazinn nou bann malere, linn mazinn nou, linn pe donn nou sa lapey la. Mo bien kontan, yer inn fer bidze, lapey inn monte, kot nou ti pe gagn 15 000, nou gagn 20 000, nou kapav fer kiksoz pou nou bann zanfan, bann zanfan dan zot letid, tousala, zot pou arive, nou pou kapav finans zot. Nou remersie gouvernman pou seki li pe fer. La, nou lapey inn ogmante, mo kontan e mo pou fer kiksoz pou mwa, pou bann zanfan. E nou pou resi dan nou lavi, nou pou kapav fer kiksoz e ramas enn ti zafer pou nou bann zanfan. 5 an mo gagn depi mo travay, mo ti rant lapey 8000, lerla mo gagn 15 000. Bien kontan yer, bidze seki inn dir, pou gagn 20 000. Mo kapav fer pli bien parski mo ena de zanfan pe lir, mo kapav finans zot dan zot letid pli bien. Mo ti pe gagn 1500 roupi. Apre, nou lapey inn monte, nou gagn 15 000. Aster nou lapey pou pli monte ankor, nou kapav fer kiksoz pou nou bann zanfan, pou momem, pou lakaz, tousala. Kouma sa bann travayer la, 110 000 misie ek madam pou gagn apartir Zilye lot mwa enn reveni omwin 20 000 roupi alafin sak mwa. Reveni mansiel mwayin bann menaz, li inn plis ki double ant 2017 ek 2023 e li inn ariv sorti 55 600 roupi. Se enn bidze ki pe al dan labonn direksion. Se enn bidze de kontinite ki pe montre ki li ankor, li pe met limin o sant di devlopman. Donk sa, se enn gran zafer. E li pe kontign ed bann dimoun demini, kouma nou dir, bann dimoun ki oba lesel, pe touzour gagn led di gouvernman. To somaz, li o pli ba depi 25 an. Alafin lane dernier, li ti 6,1 poursan. Zordi, enn dimoun ki gagn ziska 30 000 roupi par mwa pa pey income tax. Premie Minis inn dir ki se prezan gouvernman ki finn introdwir reveni minimum anplis saler minimum. Nou tenir kont zisteman de linflasion, nou tenir kont de kou de lavi. E zordi, mo bien, bien kontan ki nou pe kapav donn enn gran koudme pou sa bann dimoun ki o pli ba de lesel. Donk, zot pou gagn enn saler minimum garanti de 20 000 roupi. Sa CSG allowance de 3000 roupi la, zisteman, li viz tou bann seki gagn saler mwins ki 20 000 roupi. Tou sa bann mezir la, biensir, temwagn de lakonsiderasion ki nou ena pou bann travayer, kouma mo dir, ki o pli ba de lesel. Diskour bidze inn osi mansionn kontribision sosial zeneralize ki vinn soutenir pouvwar dasa bann Morisien. Enn alokasion par mwa, li peye a bann anplwaye ek a bann travayer indepandan. Gouvernman pe revwar alaos CSG pou 320 000 dimoun. Zordi, enn dimoun pa gagn drwa gagn anba 20 000 roupi. E sa, se pou bann dimoun ki tous le strict minimum. E li konsern 110 000 anplwaye. Tou bann dimoun ki ti pe tous lao saler minimum, ki ti pe benefisie de CSG allowance, zot osi, zot CSG allowance finn ogmante. Alor, an tou, sa konsern 320 000 individi. Le MRA, li, li pou pey tou bann anplwaye ki konserne, setadir tou bann sa 110 000 dimoun ki pe deza gagn enn CSG allowance, pena okenn demars a fer, se zot pou gagn li otomatikman, parski le MRA ena zot done. Bann anplwayer pena nanye pou debourse, parski sa allowance la, li sorti dan le fon de la CSG. Montan alokasion CSG, li 3000 roupi pou 110 000 dimoun ki gagn mwins ki 20 000 roupi, 2500 roupi pou 55 000 dimoun ki ena enn saler 25 000 roupi, 2000 roupi pou 50 000 dimoun ki gagn mwins ki 30 000 roupi ek 1500 roupi pou 105 000 dimoun ki tous ziska 50 000 roupi. Enn paz pib aster la. Hello! Ou pe rod bann bout poul ki fini dekoupe, ki napa kole e ki fasil pou servi? Aret rode, momem sa! Chanticleer Easy Pack. Anplis, avek promo Incredipool, kan ou aste enn Easy Pack ansh ouswa pilon 1 kilo, ou gagn enn Easy Pack lezel 1 kilo an kado! Hein? Ki pli bon ki sa? Chanticleer? Sa ki bon sa! Un produit made in Maurice. Mo volonter, anou gete kouma li fasil pou travay ansam. Fer konesans Leila, Raj ek Marie-Noëlle. Zot pe transform lavi dimoun par donn zis enn tigit zot letan. Volontarya, se pa zis donn larzan, se partaz ou konesans ek fer enn vre diferans. Pou koumanse, li bien fasil. Premierman, telesarz aplikasion Mo Volonter depi ou App Store. Anrezistre avek ou bann detay de baz. Sa pran zis 2-3 segonn. Navig parmi enn variete loportinite volontarya. Ki ou enn etidian, enn profesionel ouswa enn retrete, nou repiblik bizin ou. Ou'nn trouv enn kiksoz ki interes ou? Klik lor la e konekte ou avek lorganizasion la. Volontarya permet ou osi grandi dan ou lavi personel. Ou pou gagn nouvo kamarad, devlop nouvo konpetans ek ou kapav amelior ou CV. Vinn enn volonter, telesarz aplikasion Mo Volonter e koumans fer enn diferans. Mo Volonter pou enn repiblik pli for ek pli solider. Mo Volonter, enn inisiativ National Social Inclusion Foundation. Deor dan Lostrali, ena bann gro lapli ki finn provoke par bann inondasion soudenn dan pli gran lavil Ostrali, Sydney, e finn provok bann operasion sovtaz ek bann ord evakiasion dan plizier banlie sa pei la. Nouvel letan aster la, ena bann niaz ki pe sirkil lor nou plato, ena period niazez aswar ek demin avek bann avers pasazer lor mwatie est de lil ek plato santral. Sa bann avers la pou kapav tanporerman intansite modere, sirtou lor bann oter. Pou ena osi brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal varie ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 23 degre lor lakot. Demin, tanperatir pou varie ant 21 ek 23 lor plato ek ant 25 ek 28 degre lor litoral. Pou ena divan sekter est, anviron 20 kilomet par er, ki pe afeblir lezerman pandan lanwit. Lamer pou bien for avek bann vag lor 3 met, bizin pa sorti an ot mer e osi dan bann lagon sid, lest, e tousala dekonseye ek leta lamer dan bann lagon sid ek lest ki pe ameliore gradielman pandan lanwit. Lamare pou ot 1h52, 15h45, li pou ba 20h38 ek demin 8h52, soley finn al kouse 17h36, ou pou trouv soley leve demin 6h41. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware, swet ou enn bon wikenn. Orevwar.